Azul. Sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Bonjour, ssalam ɛlikum, anda tebɣum tilim. Ttṣawar n temdint n Tizi Uzzu, ṣṣbeḥit n wass-agi lǧemɛa 15 décembre 2023, anda d-tesbin belli ageffur mazal-it yettezzi, tebzeg lqaɛa, déjà yewwet ugeffur deg yiḍ, u diɣenni tezmer ad d-yewwet ugeffur ass-akini, akka d-tettwalim, imi tagnawt teccarji. Ttṣawar-agi newwi-tent-id akkit dagini i tlemmast n temdint, akka abrid-agi yettṣubbun arma d le rond-point, dagini d abrid yettawin ɣer umarci, marché couvert i s-qqaren, wagi lǧiha nniḍen i d-newwi ttṣawar-agini. Ma d tagi ttṣawar la ville akkit, panoramique, akka tettwalim yella isigna ccarjint bac ad d-iwet ugeffur. Tanemmirt-nwen, ass amerbuḥ.